Zoo siab rov qab los ntsib koj rau hnub ob. Lub ntsiab lus hais tias yau mov thov Vajtswv pab kom kev ntseeg loj hlob. Peb yuav mus nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Yaxayas tshooj 58 nqe 6. Nws hais li no: Txoj kev cai yau mov uas kuv txaus siab ua yog li no: daws tej saw hlau ntawm txoj kev tsim txom thiab txo tus quab ntawm txoj kev tsis ncaj ncees, thiab tso cov neeg uas nej tsim txom tawm mus. Cov lus teb nug nram no yog li no nyob rau hauv nqe ib, nqi Vajluskub Yaxayas tshooj 58 nqe 6 uas koj nyeem tas no hais txog dab tsi? Qhov ob, koj hnov Vajtswv hais li cas rau koj? Cov lus thov Vajtswv. Thov Vajtswv pab kom koj muaj yeej kev sim siab thiab thov kom koj muaj yeej txhua yam kev tab kaum ntawm koj txoj kev ntseeg. Qhov thib ob, thov Vajtswv pab kom koj thiab pawg ntseeg muaj yeej txhua yam kev sim siab, kev tawm tsam lub sij hawm peb kawm 40 hnub ua neej muaj hom phiaj. Lub ntsiab lus thib peb, thov Vajtswv tso tej yam uas koj xav thov. Ua tsaug rau koj lub sij hawm, peb mam li kawm txuas ntxiv rau tag kis, kuv yog hnub peb.